lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngailingad na kumalatan iti nagan a Jenny. Tubuak ti aritaw Nueva Vizcaya, ngam iti agdamakat at daak dito'y banlasiw taaw. Naawisakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas apat siyak apakaadawan iti adal, ken mang tadliw-liwa kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti drama. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Umay kayo manganan, anak ko. Nakaluto ken nakagao akon, nakasaganan ti lamisaan. Mangan kayo kadilatan, ayab kayo lang ayab, makarengreng. Ha, ay si Kangay Efren, di ka kadipay mangan anak ko. Sa anak pa yung mabisin, mga anak tulatan inton mabisinak. Ti kayat ko kumakat agigidan tayon ang mangan, iti kasta maramanan nyo matiin luto. Dagulit kayo mat! Kanan yu latan no anyaman dagita nga inlut-luto yo. Kabailan mi mati agluto iti kanan mi. Nawanan di pagayo, pumanaw kayo dito yan. Tanay, adu pa iti aramidan mi. Makadisturbo kayo una yan. Sige Arod, anak ko. Apayan bakit? Pagsangit ka matay. Maladingitan lang amin lakay. Itian niya, bakit? Pampanunutak lang amin dagiti anak ta. Ililiwag ti kinalailo na kanya kini babasit na pa'y. Itatadadakal dan. Nagbaliwan ti ugali ta. Nakadungdung uda iti kanya. Kadayon da nga agpasaklot. Saan na makaturog no awanak iti sibay na? Ngamit, saan na ko napaganano? Maawatan mo kumayda. Ngamil, nauntaya panawin ti panangibatim kadakwana. Sa nga pulo mo't tinatawin tinapalabas, manipod ay di kunam nga gamrod ka. Ngam saan gayam. Tasimurot ka iti sabali a lalaki. Kat italaan nagsubli ka. Amo ka nagbaso na ka na kayo. Ngam nagbabawya akong daytangay naramid ko. Katagyaman kaputa inawat naglata, Samuel. Ala, gusto daytan Carmela. Pasensya amlat taydan. Patsek amawatan da kan tumatlay. Simangpot ka ba't gaya mo, Jenny, anak ko. Kayat mo ka di ta itimplaan ka iti Diyos. Di kay man agin sisingpet, nanang. Sa anak ng agraraman, tapno agpasirbi kada kayo. Kabailak ti agtimpla iti Diyos. Kayat ko laang matasulnitan tinagkurang kada kayo kinimanong mo, anak ko. Ay na, awanan. Naladawan ti amin. Jenny. No apay-pay lang amin ang nagsubsubli kayo dito'y balay Da kayo ti pudno a pamilya. Iswada kayo nga rod ti pinili. Oho! Pinapanaw da kayo siguro Iso ang nagsubli kayo kada kami. Saan anak ko? Talaga sinublian kayo. Gaputan na amiris ko ti bindut anaramid ko. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kon. Nagbabawi akong ti inaramid ko iti kalabas. Patyan na kumamat, anak ko. Ala huston, jak kasapulan ti palawagyo. Pumanaw kayo man iti sangwanak. Maistres akla ang lumakit kita kayo. Saan kumamat akasta ti panagsasauyo iti inayo, anak ko? Respetwen nyo kumamat.
Amin na panagrespeto. Impaay miidikin ko na. Ngam anya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbati na tayo. Kaslatay pimpiman a pinanawan ti makuna asilaw ti pagtaangan. Gaputa si murot kat ngaron iti sabali a lalaki. Wen, ngam iti dayjay. Kalmay sa pudno a pinanawan na tayo. Ngam saan ba't ang nagsardang ang nagpawpawit iti para kada kayo. Pagrebangan na dayta, kaisukat nga ron ti inami, tatang. Jenny, pudno man ti ko natikabsat ko, tatang. Iso adi yung nga ron iboy-iboy ti pa nagpawpawit na idi. Ngamin, talaga mat pagrebangan na dayta. Saan ko nga iboy-boy-boy? Ibagbagak laeng taamangan nun na lipatan niyo. Mas naawakit di kada kayo, tatang. Ha? Linuko da kayo lang arudan ngam inawat yu pay laeng ni nanang dito'y balay. Itatadadakkel kamin, kundi suble, kundi asikaso kada kami. Ngam hindi kasapulan mi, sana pulos nagpakpakita. Neruang kami nga awan iti puder tayo, tatang. Anak ko, nagbabawyanan ti inayo tinagbindutan na. Isa pa nga asyo, tapakawanan nyo matin. Kasi ti panang pakawan, ken panangawat kumanen ken kuana. Oray balibaliktadin tayo ti lubong. Isulat ta ti inayo. Isu tinangipas ngay kada kayo. No awan ti inayo. Awan kayo ba't ita dito'y abiyag. Na ita kumati ka na yun alagi-lagipin nyo, anak ko. Nagagko amin timbagbaga dagiti anak talakay. Nanyaman tinangag mo, bayamon. Awatem ka dilat taidan, bakit? Talagan sa adid akon mapakawan dagiti anak ta, Samuel. Nagimuladan iti sakit tinakam kanyak. Sa bagay, jak matkit di ida mababalaw. Basol ko matkit di Ala, bay-bay amon kunakmat. Gagangay na la siguro ti kasjay ajar na. Gapo iti inaramid mo iti kalabas. Pumanawak sa laangan dito'y balay. Ha? Papanam kumangay. Agsubli akpay laang ijay ay antikapsat ko. Tatulungak ka dagiti negosyo na. Panawan na kami manen, kasta ka ni? Samuel. Di kan pumanaw bakit? Bayam, nakasaritak tumanan dagiti anak ta. Ang no talaga akayat mo ang mapanpasyaran ti kapsat mo, panubusan ka. Basta agawid ka matlaeng diti balay. Sa dino tinangi kabilan nyo kadagiti papel nga adda iti lamisaan ije siled ko, nanang? Ha? Ay ikwa. Inkabil kumit iti ayan ti drawer mo, anak ko. Nakawara ngamin itay, iso nga inyornos ko. Ayan tay puraw a uniform ko. Kantay puraw a sapatos ko. Awan damatan iti sigod a pangikabkabila. Adda iti cabinet ti uniform mo. Inhanger ko tapnosan ang makunas. Nalpas kon nga implantya day chay. Timot sapatos mo, adda iti may katlo a drawer. Inlabak idi kalman ta nakarugrugit mat ngaminan. Inton maminsan, di yu pakibibiyangan dagiti kagawaak. Iti kasta sa anak nga agbirbirok no sa dino ti ayanda. Ha? Diyak kayat apakibibiyangan nyo dagiti usar ko. Kabailak mat nga ornusan. Iso abay-bay aniyo dita ang nakawara. Maawatan niyo? Uwan anak ko. Kat pasensya ka la kumanwan. Di ka agdanag. Saanan ang maulit pa'y. Mangkita ka man iti mabalinta pagpalabasan iti oras, insan? Apay ka di manen, insan. Adda ka di parikot. Awan, insan. Awan ko na. Ngam nakaununag mo ti panagsinaay mo. Insan. Di kan aglibak, insan. Anya ka di manen ti pagkaskas na ama. Awan. Pampanunutak lang ni nanang. Aywan nga paiso. Kumusta kayo matan? Okay kayo ka din kini Auntie Carmela?
Diyak ka mo, Margie. Aging ka ngamin ita. Nasakit pa ang tinakam ko. Gapo iti panang panaw na idi kada kami. Insan, idi dayjay. Panagkunakit nagbabawyan ng tikas ting inaramid na. Iso ang nagsublimatan kada kayo. Ita kadipay. Ita tadadakkel kamin. No nakaamiris ko maidiadagos kat sinublian na kami. Saan kumamat akastoy kadag sentigurak kenkwana. Ay, insan. Amom kadi at tumokno sa dilangit tigurak kenkwana. Nangaruna no malagip ko ti ipapanaw na. Nagsakit ti naramid na. Iso nga anosan nangarod alak amon ti gurami nga kabsat kenkwana. Insan, amin tayo kat agbidot. Amin tayo kat agbasol. Diyos tupay kat mamakawan. Datayon tulakit din. Kan may sa inamday jay. Iso tinakautangam itibiyag mo. Iso apakawanam kit din. Si kamot laang ti marigatan no pagtali na edam tigura iti pusom insan. Efren, anak ko, ingkariingon ng adem, na idasar kon ti pamikatan tayo. Nagtimpla akpayan iti atasyo. Nakaipaputot akmutan iti pagdigusyo. Maring matlang na dyan, itong madamdama. Ingkariingonan tapno saan bumaaw dagiti makan nga insaganak. Dagulit kayo, mat. No kaya't yun, di kayon ti mapan mangring. Ha? Maring tumat lang na dyan, kunak lang arudan. Ay, mala. Sumango ka nga rudan iti lamisaan. Umuna ka na mga nanak ko. Di kayo man mandara-mandar. Amok tiar aramidak. Efren, anak ko. Pakawanan na ka din Nagbabawya ako, hindi naramit ko iti kalabas. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kun. Ipatpatag kayo unay, iso ang nagsubli akon. Katsapay kuma, taikandak iti may sapay akong daway. Tapno sulnitak ti ato ang nagkurangak. Adula amin dagita ngay bagbagayo. Makapaawan gana sa mangan. Ay, papanamon nga, Efren. Di mo pa'y kinot ko titigin na akanam. Agsubli ka dito, yan ako. Efren! Kat, kumusta kayo matan kadagiti kakaanak akmanang? Kaya't ko asawan, tilinangan yung agiina. Nagsubli ka din, tisigod at trato dakan ka. Ay, saan pa'y ading ko? Bariknak tinalaos agura da kanya. Gapo iti panang panaw ko iti kadakwada. Manang, Nagsakit ti panagsasaw da kanya. Kaslasaan asyak ti inada iti kasyay apang pamayanda. ay, maawatak tirik na manang. Ang maawatak matirik na da. Naunday ngamin apanawan ti panang panaw mo kadakwada. Ay, Sonya. Ikararag tayo. Asapay kumatalaw-lawagan ti Diyos ti panunot da. Kat mapakawanda ka matan dagiti anak mo. Wan ading ko. Daita amot ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Kat mamati ak nga iti saan nga agbayag. Maurnos matlaang ti pamilya mi. Awan imposible iti Diyos manang. Patyag ang mapasamak tumatlaang dayta. Basta ipakita kan ipariknam kadakwada ang nagbabawyamon ti inaramid mo iti kalabas. Wan, Sonya. Aging ga si bibiyagak. Diyak tumao mga agserbi. Kan agkid daw iti pamakawan kadagiti anak ko. Nasaya at mat tasimangput kan Jenny anak ko. Narabyan ka mat. Abay, ay nyaman ti ibagam ha. Agpakawan ka kadimanan, gabo iti panakilalakim, idi? Ha? Nabartek ka. Anak ka nabartek nanang. Nakainumak laang. Amok ter aramidak. Amok ti bagbagak. Jenny anak ko. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulanda ka, ha?
Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan mi ti pamatag ti maysa nga ina. Jenny. No amuyo laang ko ma. No kasano ti rigat mi idi pinanawan da kami. Narigat nga awan ina ti maysa a pagtangan. Nang rona no kasjay nga agsakit kami. Amom ka di asap-sapulan da ka. Sapsapulan mi ti panangaywan mo kada kami. Ngam awan ka. Ngamin, adda ka iti sidong ti lalaki nga agragragsak. Idinto ta adda kami dito'y nga agrigrigat. Anak ko. Itatadakal kamin. Itatanayruam kamin nga awan ka iti pudir mi. Agsubli ka. Uray anya pa'y aramidam. Saan da kan ama pakawan? Tandaanam dayta. Maawatam. Itaman pa'y ngawan ni Nanang dito'y kusina. Napanan na nga ta. Sino ti pipirugam, Jenny? Kwa? Ni ka di Nanang? Saan? Apay kumasa pulat ngay. Malagip mo kadipay dagiting bagbagam ken kuanay ti Rabi? Nga, anya, manong friend. Nalaos ti Bartek mo asimbang pat. Nagsangsangit ka anang sidir ka ni Nanang. Imbagam pa'y adi mon tupulos mapakawan. Gapo iti panang panaw na idi kada tayo. Ustumat, tanay bagak dayta ken kuana. Makita kan mariknak tinalaw sa panagbabawi na. Panagkunak, talaga ang nagbabawian mo't ni Nanang tinaramid na. Isa panawan mo't siguro tapno pakawanan ta. Ikanta pa iti may kaduagon taway. Ay saan? No si kakot ka ba alam apakawanan? Siya, saan? Jenny? Apay, nalipatam ka din tikas taunay arigat tayo idi simurot idi sabali a lalaki. Jak to pulos malipatan day ta ading ko. Ngam idi day jay. Napalabasan day jay. Isa panagkunak. Rebeng na lang nga lipatan tayong tinapalabas. Basta! Kagurak unay ni Nanang. Kagurak, gapo iti panakil lalaki ken panang panaw na idi kada tayo. Yan ti Sonia mo ti umaw-aw. Sungbatak. Hello, Auntie Sonia. Nakaawag kayo, mat. Hello, Jenny, kaanakan. Umay kayo kumaadagos ka ni Manong mo dito'y ospital. Ha? Ospital ko nam, Auntie? Ni, apay? Na-aksidente na Manong Samuel kan Manang Carmela. Anya? Umay kayo kumaadagos. Pang-asiyo. Wan, Auntie, mabitla nga rod, tawagak ni Manong Efren. Sige, kaanakan, kartangan niyo kuma. Urayon kayo ditoy. Wan, Auntie. Auntie Sonia, sa dino tayo ni Tatang. Auntie, kumusta dagiti dadaktil mi? Sa dino ti ayanda? Agpadadangad da iti ICU. Anya? Diyos ko. Sangsang kamay sa tayo ko mga agkararag iti Diyos. Dawatan tayo nga ispalan na iti pagkat da Manong Samuel kan Manang Carmela. Time of death, exactly 3 o'clock p.m. Anya, saan po no dayta, doktor? Saan? Tatang ko. Ngamkas nakita yung man. Inaramid mi amin nakabaalan mi ang manispal kadakwada. Ngam talaga siguro nga aging galaangan dito itibiyag na. Makipagladingit kami. Nanay, Tatang, apay pinanawan da kami maten. Apay, kasano kami paitan. Tanang, at tuyak as si papakumbaba nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Pakawanan dak ko ma.
Sorry, kadagiti na isaw-sawang ko asaan anasaya at kada kayo. Pakawanandak, Nanang. Nanang, sapay ko mapakawan na kaming agkapsat. Gapo ka nang itisan na nasaya at trato mikin ka. Manipod iti nagsubli ka na kami. Sorry, Nanang. Nanang, sorry talaga. Sorry. Jenny, Efren, di yu dubugan ti bangkay ti inayo. Ang mga numatumba. Auntie. Auntie. Ala, umay kayo, tagtugaw tayo. Kasano kami paitan, Auntie? Naggindan-damit lakit din, anapukaw. Oh, di kayo ang danag. Ada aklaan dito'y kanakaan. Ikarig, adi kay tupulos baybayan. Miss F, dua atawan matan tinapalabas manipod tay di apasamak. Nga maging gaita, nagdagsan paylaang ti barukong ko. Nagdagsan ti riknak. Ngamin, natay ti inak ajak man laang nakapagkid daw iti pamakawan kenkwana. Nalaos ti panagbabawik, ngaman yan tapulos nga awanan maaramida. No may sublik laang kumati panawon asibibiyag dapay, aramidak. Iti kastakot masulnitak dagiti nagkurangak. Kang runaan iti amin, makapagkidawak pay iti pamakawan iti inak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no malagip ko ti amin. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Pakawanamon ti bagim pagayam ko. Iti kasta ket mapunas metten ti sakit amarikriknam. Awan perpekto dito'y rabaw ti daga. Amin tayo ket agbidot wenno makaaramid iti saan a maiparbang. Ngem no makaamiris ka ket pagbabawyam ti nagbiddotam ni Apo Dios ti mangtarabay ken mangitundaken ka iti nalinteg a pagnaam. Alakastan pagayam, Jenny, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Greg, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Manipod na amok ni Celia, inpatag ken inayat kon iti kastaunay. Impaay ko amin a kasapulan na. Imbilang ko kas prinsesa iti biag ko. Palubusan nakman nga rod amang istorya kadag iti pasamak a nakaigapuan ti lagip ti napalabas ti biag ko. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Agawid ak gayam into no may alawas iti probinsya. Ang mga no kayat mo ti sumurot. Ha?
Tapno makapasyar ka mo ti dya lugar mi Mabainak sa. Si kamat. Awan rumbang apagbainam. Nasingpat ni nanang. Ken maysa, amo namat nga dan kayan ayat ko. Sige, sumurot ha. Agpakadak nga ron iti trabaho. Papanamoy pare. Nakapurma ka manan. Inak man iti pagadalan. Sukunak manan ni Celia. Uy, talaga mo ta. Uwan pare. Dual daw ngamin nasaan kami nagkit-kita. Gabuta, busy ako na iti trabaho. Kailiw ko matan. Una yan pare. Dual daw lang nga di ka nagkita. Kailiw mon. Gatuin, sigagit di mat. Gagangay, ti agayan ayat ako nada. Sabagay kit di O sige, yung ka nga rodan. Tamang ano agur-uray ni Celia. Kunaklakit din mo saan ka nga umay? Mabalin ka di matasaan. Impromise ko kan ka nga umayak ita. Iso nga daakon. Yag mo tibag mo. Siya kong timang bitbit. Wan man nga ron. Thank you Umay kan. Intapay mangan. Kalpasan na. Ipasyar ka bit. Sa kanto itulod di boarding house mo. O sige, Greg. Dalpas ta matinanangan. Sa dino ti kayat mapagpasyaran ta. Ha? Si Kaman na sa dino ti kayat mo. Mapantalat ta nagpahangin iji parke Kabayatan nga urayan ta nga agopin ti night market. O sige. Ang mga no, da kayat mo agatangan ijay. Siyak pa iti ko nam. Adu Alang aro din. Intan. Naitulod ka matan diti tagus mo. Aramidam matan. No ada assignments mo. Agyaman naklaunay Awan na nyaman na. Basta para kan ka. No ada masapol mo. Ibagamlakan niyak. No kabalak nga itad ko. Ken saya atem ti panagadal mo Wan, agad-adalak mo tanaimbang. Kaputada ka nga inspirasyon ko. Agyaman ak no kasta Celia. Mangan ko na. Di ka pa sumumbit, mat. Ha? Anya nga minti pampanunuto maya. Awawagak nga ron ni Celia. Ang Jack makuntak. Sikangit di, mat. Abangan no, busy iti panagadal na Ay. Mangan takit din. Sabo, mapantamad lang trabaho. Nung malamtin asarong karam, ijadagos na. Unay kan. Mangan kalatan. Sa anak ko yung mabisin. Naimbag amalan mo, manang Minda. Si Kamat Gayam. Kumusta? Ayos lata. Imayak ta sarong karak ko man ni Celia. Kunak man no nag-break kayon. Saan man na? Sino tinakaibaga? Ay na, pasensya kan iti sa ludsod ko Kunak ano nag-break kayon. Taada ngamin nang itulod kan kwa na dito'y dagos na idinaminsan nga aldaw. Anya? Kunak nga rod no si ka, ngam sa balimat. Sapay kas taunay abartek ni Celia idiintulod na. Anya? Ket adda ka din ni Celia di taunag? Ay napasensya kan. Awan, tanapalabas ko mat itay anak ka uniform. Napansiguro nag-eskwela. Sapay jak makontak ti cellphone na. Sana bale, tay bagaktukan kwa na nga imay ka. Hello, Celia. Hello, Greg. Naku na ti landlady mi nga imay kakano dito'y dagos ko itay bigat. Wen, imay haktadyak ngamin makontak ti cellphone mo. Wan, pasensya ka lakuman no jak imaw awag iti manungal daw. Bisiak ngamin iti panagadal ko. Ano dinaskan nga ramidag? Kasta? Wan, iso asaan ka kumaagumurgura kanyak Sige, sapay la ko tapod no ti ibagbagam. Ito naman pa yung kasta ka, pare. Makadlawak Saan ka kami na matagtagarikat? Ada parikot mo? Pampanunutak kami tikayan ayat ko.
Apay pare. Saan nga na mapukaw iti panunot ko? Tinaybaga kanyang ti landlady iti pagdagdagusan na. Anyat kahit mo asawan. Nakuna na kanyak. Ngadda ka nun ang itulod kini Celia idadagos na, idi na minsan ngal daw. Kasta unay pa iti bartek ti kayan ayat ko. Anya? Ay, diya mo no nyat panunutak. Iso da jay aldaw ajak makontak ti cellphone na. Anya? Kata niya palang tiraramidam. Kumpronta mo na. Itaman pa'y anagawid ka dito'y probinsya, anak ko. Una nang. Kat kumusta kayo mutan iti kayan ayat mo? Kuha, nasayat met, nanang. Apay nga'y asaan mo nga insurot tapno nakapasyar kumamat. Saan nanang? Busy iti panagadal na. Iso, jak insurot. Kastaya, kat alaa. Igaid na ti panagadal na, tapara mutlaang iti masakbayan niyo. Hello. Hello, Greg. Sa dino ti ayan mo? Adak dito'y probinsya. Nagawid ak iti malam ti Friday. Apay? Nagawid ka gayam, ngam di mo man laing pakaap mo kanya? Kaano ka ngagsubli dito'y syudad? Itamad lang. Nasayat mo kasta. Urayag ti isasangpat mo. Umay ka kuma dito'y dagus ko. O sige. Agdiretso ak dita. Bye. Nasayat ta imay ka. Ada na patag ngay pakaamukan ka. Anya dayta? Masikugak. Anya? Uwan, Greg. Kaya't mo sawan, agbalin akong nga ama. Uwan. Maragsakan ang itimbagam. Anya lang ang timakunan dagi tinaganak mo. Ingkari ka dakwada nga orayan kaginggat makalpas ka. Sana bale. Mabalin ko mat nga ituloy kalpasan ti panagpas ngay ko. Sige, no day tati ko nam. Nakaragragsak ak sila. Diyak may ladawan ti ragsak ko. Ang apay akas na tilangam. Kaslasan ka naragsak. Naragsak ak mat. Isu na lang ta napuyatan ak. Diyak unay nakaturog iti rabi. Isu akas to'y tilangak. Ito pa lang. Congrats, pare. Sigagit di mat. Kituan mat. Agas man. Agbalin kan nga ama. Sana all ko naklata na. Ay ang ingarot kat gasat kun sa ti agbaak. Siga talaga. Adan tulat tamad Dan. No da. Ano yawan? Talagang aklo naglangan na naiparswa ka bak. Adan to ko nakmat. Talagang amin na napili ka kahit. Anya? Ala, panawan ka pa dito eh. Inak pa sukunin ni Celia dagos na. In kami di ospital ita, tayo pa-check up ko, ha? Ang kangarutan. Agad-anad ka. Mailiwak matkan ka. Ngam anya kay nga ron. Sana bale tag kita tantumanan. Adakon. Ha? Sino ti kasarsaritam iti cellphone? Boses ti lalaki day jay. Si kakit di mat. Tumboy day jay. Gayam ko nga day jay probinsya. Nakasagana akmatan. Itay ka pa nga urayan. Ala, aginanakan. Kalpasan na, mapantamatan. Masapatan, tapno saan ta makipilpila iji ospital. Anyat kahit sa wanda ito eh. Agpudno ka sila. Greg. Naku na ti Dr. Adwa bulan ng tisikog mo. Sana ka maaga. Manipod na gayan ayat ta. In respeto ti kinababaim. Gapot na kayat ko ang makatulpos ka. Malaksid lang hindi nakainumak anapanak iji boarding house mo. Amok nga da napasamak idi kadata. Ngem na minsan lang dayjay. Ken amok nga awan pa iti makabulan anapalabas. Greg, danggan na ko ma. Agpalawag. Anya pa lang ti palawag mo. Ket agdadata lang arudan asaan asyak ti ama ti sigog mo. Amom iti bagim asaan asyak ti ama.
Ngem apay, nga impakaamom asyak. Panggap na alok ka na. Ngem di ka nagbaligi. Gaputa sa anak amaag. Awanan ka itibayin. Ay, pare! Itaw ng pingag. Kasta-kasta ka. Nakarapay ti partek mo. Sa di mo tinaginin naman. Di ka may nagawis. Pasensyahan pare ha. Di kayo nawagan. Tayo na panak iminom. Kaya kung amin, ngailiw-liwag tireknak. Nagsakit na ang lunan. Kastaw na itiragsak ko. Ngamsan ba't gaya masyak. Tiyama. Mabit mo lang. Diyak mawawatan ti bagbagam. Anyat kaya't mo asawa na ya. Diyas ikognis nila. Kung nagmusak tiyama na. Saan kayam? Anya? Di ko na maloko na ka. Saan? Amok tira ramidak. Sana ka mag. Inayayan ko pa itigas na unay. Kas jeti na ramid na kanyak. Apay ngay may kapaila dito itagos ka. Anyat ibagam. Di mo nga minsong batan tiawag ko kan ka. Iso nga imaya kon. Apay kumasong batak. Itian niya ka po. Greg, saan ka kumamata kasta kanyak? Tanyat kaya't mga mapasamak. Tratuan kalagta akas itisigod. Nga uray kasta unay ti panang luklukom kanyak. Kasta ti kayat ma. Saan matakas na? Amok ang nagbidutak nga magbababawi ang itan. Agbabawi ka, ngem nalpasan ti amin. Agbabawi ka, asaan a para kanyak. No dikat para iti bagim. Ken no asin naman ti ama na itasigog mo. Pumanaw ka, tadya kaya't makita ti panagruprupam. Pasensya ka na ti panagsasaw. Gapot na kas taunay ti sakit ngayon paay mo. Agbarbartak ka manan. Saan ka ba't nasigod na kasta, pare Greg? Kaya't wala ti makalipat. Ay na, saan na kasta tiwagas tapno makalipat? At dagid di malagip mo amin ano nakainom ka. Kinmesa, sana maksenti parikot mo no ginom ka iti arak. Ay, at dala nga nakakasi ti bagim. Kasaritam kit din ni Celia. Talaga, di mo kayat. Uray kas ano, at dapat makuna, closure yun ha? Awanan, dahin siya. Impay ko amin, masapol na. Suportado ako mo tamin. Gamlino ko ng tiyawanan bain. Panakunak. Sana ka umdas para kung kuha na. Sige. Saan mo na panunutan dahil ta, Pards? Bayamon. Panunutom latan. Asaan nga iso ti kagasat mo? Anya, agawid ka ni Jelogarya kunan? Wen, Greg. Iso nga'y mayak. Tomay ko la ipakaamukan ka nga agawid akon. Iti anyaga po nga umay ka pailag pa kada kanya. Greg, awan pa'y matius to closure ta. Iso nga pa nagkunak datapay laang. Sika tinagaramid iti sana na sayaat. Ngam kayat mo pa'y lati closure. Umdas a closure ti panagaramid mo iti saan na may parbeng. Sa dino ti ayan tinakasikog kan ka. Siguro, iso ti kasarsaritam idi na minsan anak ko nam akaili mo. Sagad aglibak ka pa'y lang agayim mo atumboy. Celia, sa anak amaag. Uray na uli makakatao. Managpaliwak mat. Anya? Pangasim, taday tuyin ti maudi pa nagsarita ta. Di ka nagpakpakita kanyak. Namimpinsan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Gapo iti inaramid mo. Plinanok ti panagkalay sa ta, idinaamwa ka masikog ka. Gamsan gaya masyak ti ama. Iso ang manipod ita. Nawayakan.
Nagsakit nga aklunan ngam pinalubos sa klatan ni Celia. Inaklon ko asaan nga iso ti kagasat ko. At dadagiti gundaway nga agparik na kanyak, ngam jaklatan ikaskaso, ngamin napukawan ti panagayat ken panagtalak ko ken kuana. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting ka panangibasa ken panangiornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Greg. Ken ka pagayam, Greg. Husto ka. Saan nga iso ti babae akagasat mo? Sapay la kumata agbalin nga adal ken ka ti inaramid na. Ken sapay kumata masarakam metten tinapudno nga ayat nga isagot ken ka ti babae nga agbalin akapisi ti pusom. Alakastan pagayam, Greg, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan Amaricon, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin nga awan ti malabsan. May saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggen. Pakaragsakak unay no mapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan Amaricon. Sa nga 10 atawan min nga agdenden na iti asawak ngem awan pay anak mi. Gapoy ti dayta, tinungpal mi nga rod ti ibagbaga ti kaadwan amangampun kami kano tapno maguyugoy. Kayat na asawan ket kaslaguyuden na tapno maaddaan kamin tumetten iti anak. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Gerald. Gerald. Agring ka man Agring ka. Abay. Asikas mong paimutan ni baby. Ang mga lumabisin. Kamang timplay, tigatas na. Masadutak. Sige na. Tamo man nabambanog. Masadutak nga, Rod. Ay, ako baka tutulog ang unay. Sige na. Aman gawam. Tapno sumardin nga agsangsangitan eh. Sige na lagad. Labit lang, Rod. Kumusta nga magtada sa asikaswan na nga ubeng Maricon anak kao? Ay, nagrigat mo't nga ron nanang. Pumuyat mo't. Sangit nang runay tirabi eh. Ay kat talaga akasta. No talaga akayat yu ti maadaan iti anak. Aganos kayo nga road ama puypuyatan. Nanang. Tapno amuyaw. Dakal nga obligasyon ti agbalin anaganak. Isu ahusto lang ti desisyon yo amang ampun pay laeng. Kabayatan nga awan pay anak yo. Pakakitaan no talaga akabailan yo matlaeng ti agbalin a responsable nga ina ken ama. Ay ka, sabalin tula siguro
No tay anak ko na pudpudno ti aywanan mi nga gasawa nanang. Ay, kawad. Kabrumbang laang nga ayatan kan ipatagyumat ni Liam kas pudpudno nga anak yo. Saan yun to ko mga idadaduma? No bilang tamaadaan kayun ton iti pudpudno nga anak. Abay ta, nakaturog ni baby. Bakit? Nana, ipaida mo ni ti crib na lakay. Iti kasta, makainan na kamutan. Sige. Ay, inayatim. Atap no saan man na malukab. Mga nagsamit tumanan. Oops. Narnakanan, bakit? Mayatan titurog na. Nasayat mo't nga rod. Makaturog mo't ta. Madamdama tapay maturog, bakit? Tamang aramid tapay mo't iti ading na. Anya? Abay, saan ka nabanog iti nagmalim ang nagtrabaho ijay shop? Ay, nabanog ka? Mutlog kaya. Amom ka de. Amay kat amin nabanog ko. Numakit kita kayo iti anak ta. Kasta? Uy, iso nga umay ka man, pasarunuan taman ni baby. Saan? Ay, naapo. Saan natin ito anak? Ay, pakikiyak. Ay, naapo. Ne. Apayan bakit? Agan ano ka? Ay, apo. Diyak kaya tiyangot talot-lutuan. Agdulko ka. Anya, ni itamampay nga. Di mo kahit tiangot na. Uy, di ka man. Ano paboritom dahi ti apamigatan? Tuyo, itlog, kain kinirog. Diyak nga rod kaya tiyangot na. Dagulit kamot. Ay sus, ang mga no aginawan bakit? Kasta nga taya? Kasla tsak mauawatan tirik naklakay. Kasla ada kayat ko akanan ng jak mo't amunan niya. Ay, tinasayan. Kuyugan ka mapan iti doktor. Agpa-check up ka. Tap numamuan ta, noan niya dahi ta. Udno ka di dahi ta ngay bagbagam Gerald anak kaw. Masikuga hindi marikaon. Confirm na nang. Talaga masikugan ti asawa. Kagap-gapo mi iti doktor itay. Ay, Ay, nagsaya atin ngay no kasta, Gerald. Manayunan mga rudon. Ate apo ka no kasta. Ay, una na nang. Ay. Amuyo. Anya? Singin ti inawon ti asawa. Singin ti inawon ni Maricon kunam. Una nang. Ay, na, talaga anayat ti Diyos, anak kaw. Agasang banday ta. Dwada gaw ti agbalin to nga apo kaw ka. Uwan nga rod, kamo dyanan na. Maaddan kami mutlangan iti anak. Kalpasan iti sangapulo at awan a panagururay mi. Halawan, ba nagarumbang laeng nga pagyamanan tayo iti Diyos. Nang runa kada kayo nga agasawa, anak kaw. Una nang, pudno day ta. Kas taon ay tiragsak mi nga agasawa. Ket isublimi ti amin a pamadayaw iti Diyos ana marswa. Na, makadlawak sa Gerald. Itian niya. Apay ngay, kaslakay kayat mo mat ni Liam nga ampunta, ngem kadagiti kambal nga anak ta. Apay mo't anak ko nam ti kasta bakit? Kasano? Kat isumot ti unaem asak-sakluton, imbis adagiti kumaanak tamat. Anak tamot ni Liam. Iso, di mo kumamat pagimunan. Ken may sa agpapadada iti tratok. Ay, saan? Saan ta nga anak ni Liam? Ampun talaang dayjeng ubing. Ampun talaang nawatam. Bakit saan ko maakasta?
Taksid laeng no. Anak mo mat iti sa bali a babae. Iso nga impilit mo iti ti panangampunta ken kuana. Anya? Balbaliwan ti kastang nga ugalim, Gerald, ha? Saan ka nga agbalin a favoritism? On-unaam dagiti anak ta. Ngamin, iso dati pudpud no ang nagtaod iti darakan lasag ta. Saan kat aday ta aliyam? Apa yan? Anyat mapaspasama kan kamarikon. Saan ka matakas taasigo da? Kan may sa, napagsaritaan tanda ito abanag. Sana ya. Basta! No di kag balbaliw! Ipanaw ko dagiti anak ta dito'y balay. Nawatam! Day, ada kayo magayam dito balay marikon. Imbag man ta nakaawid kayaw. Buntatang, ayam takamilaang iti kambal tinagawid. Ayan nga ni Gerald ka ni Liam. Nina, di yun sa pulan ti awan tata. Apay? Nagapa kayo nga gasawa? Kasanamat ngamin. Kat ada paborito di manugang yo. Iso nga impanaw ko na dagiti anak mi iti balay. Kasano kumamat anak ko na mga paborito ni Gerald? Wala. Tanimat Liam ti ada nga aw-awirin na. Imbis adagiti anak mi kuma. Tunggal rumor ama pa nagtrabaho. Ni Liam ti unain na. Kastamot lang, intun sumangpet nga agapo iti trabaho na. Kasla ni Liam lang ti makikita na. Saan met siguro anak kaw? Mga no sa balil at ipanagawat mo, iti kasdyangar aramidan ti asawa. Imposible mo, tapas kaya nakidin ti ampon, ngumdag iti anak yaw. Di tamo nga rin ti madbadlaw ko tatang. Ha? Imbagak pa'y kankwanan. Nga ipanaw ko dagiti anak mi, no saan nga agbaliw iti trato na. Iso matlata. Iso nga impanaw ko na dagiti ubing iti balay. Makamumutan iti biyag na. Aguma ang mga awir ka ni Liam, ta isulaang mat ti anak na. Pangasim bakit? Agsubli kayo kuman kadagiti anak ta iti balay. Sanak nga agsubli. Aging kaasaan mo mo't nga isubli ni Liam kadagiti dadakkel na. Nalawag mo't siguro tinangyog mo. Awanan ti adupay asao. No kayat da kami amakaden na kadagiti anak ta. Isublim ni Liam. Marikon. No di mo kayat nga isubli da diyang ubing. Saan kami mo't nga agsubsubli iti balay? Saan lang aday ta? Saan mo pa yun ang mabali na sarungkaran dagiti anak ta? Anya? Ita, agpili ka. Ni Liam, wenno siya nga asawam ken dagiti dua nga anak mo. Hello, Gerald. Agawid ka kumanadagos, kalpasan ti trabaho. Wenno, itan kuma. Ne, apa ya bakit? Apo nagnato ti gurigor dagiti kambal, tsaka mo ti aramida. Sige, mabinlain. Agpakadak iti boss. Wen, agawaam nga rod tani. Sangit da sangit. Jak amo ti pamayak. Di da mo tagsardang. Sige bakit? Urayan da. Doktora, kumusta dagiti anak mi? Agtalinad pa'y lang iti ICU dagiti anak yo, kabayatan nga obserbaran mi ti kasasaad da, misis. Nakapoy nga min ti immune system dagiti kambal, iso ang nagtanag ano mo niya ti sakit da. Dahito ay katlang infection, gapo iti bakterya, uno virus, makagapo iti panaggurigor da. Delikado ka diti, kasasaad dagiti anak mi, doktora. Awan ti makaibaga, misis. Angam di kay madanagan. Taramidan mi matamin akabalan mi, tapno aging bagdagiti anak yo. Doktora, pangaasiyo kuma. Di yung baybayan dagiti anak mi. Ispalan nyo kumaida iti pagkat. Kas nakon, misis. Aramidan mi matamin akabalan mi, tapno maispal dagiti anak yo. Awan sa bali pagkidawan nyo iti tulong. No diti Diyos ana marsuan. Ngamin, isutad ada makay salakan kadagiti anak yo. Kanyang iti ko na dagiti doktor abang tamtameng kadagiti apo ka. Nakanot sakit daaya.
Pneumonia ka no, tatang. Pneumonia? Madanagan ako na. Amangan kit dino, saan da mailasat ti sasaadin ta. Ah, Siyakla ko man, tinaadaan di tikas niya sakit, tatang. ay, Siyakla ko man. kalma ka lang, anak ko. Ada si ti Diyos. Patya ka di na baybay-an dagiti anak yaw. Tatang. Ala, sang-sang kamay satay ako mararag iti Diyos. Naispalan na iti pagad, Ethan, ken Nathan. Hindi lakit di ka maulan, no? Dada ka sa mapasamag kadakuha, tatang. Calling the attention of Dr. Abigail Daniel, please proceed to the ICU. Room number 28. Room, dagiti anak ko, dagiti EJ ICU, dagiti. Tatang. Anya? Oh my God, tatang. Mapantayo, EJ. Malala. Intagaruda. Wala. Gusto na ita panagsangsagit mo, anak ko. Agyaman tayo kit di iti Diyos, ha? Nga minsan na nga inala na iti duha. Talaga kasta ti bihag, anak ko. Nalabit nga da napinpinta sa plano ti Diyos kini Ethan. Iso nga inala nanda ito iti pagarian na. Mamati ak nga iso ti agbalin nga anghel amang bantay ka na tayo dito'y rabaw tinaga. Maawatan ka, anak ko. Maawatan tirik na ama. Ang nas kinapatibkiram ti panunot mo. Laglagi pam. Adapay may sanga anak yo. Amangan no mabaybay am ni Nathan no kanayon akasta ka. Nanang, umayuman biit kita ni Nathan. Itay pa asangit-asangit. Amangan numabising may tanak ko. Intimplak iti gatas nan. Sinukatak pa iti diaper na. Ang dilatamot sa mordeng nga agsangit. Apaw, sa dino ti ayan na ya. Dito'y crib. Nayapaw, kita man. Oh my kapok. Hey! Agurigur ni Nathan, anak ko. Ay, Anya? ako. Ay, anya nga daytoy. Ay, tinasaya at mga laka iti danong. Kabilang iti alcohol wine. Kan mga laka laangan iti labakara. Labarantan ni Nathan. Bareng bumabati gurigur na. No saan latta bumaba. Itaray tayo ni Diya Hospital. Ala, mabiit lang. Mga alam iti panglabar tayo. Sana mabalin na ito'y. Sana po na ito'y saan? Bakit? Pagkalmaan pumatirik na. Ang mga noon niya po iti mapasamakan ka. Kaya taptabo lang di may sa kanagiti anak ta. Ita, natay man ang di may isa. Awanen, dagiti duwang nga anak ta. Bakit? Pahingan nga suda pa. Impayan na tapay lang nga ron iti anak. Nasublian na matlaang atagos. Pangasim bakit? Hindi ka kumagsaw iti kasta. Putumat saan ka di? Nagadudita mabalin na nga alaan. Nga mapayad ang itibay anak ta. Apay! Nagsagit ti kasto yan na pasama ka. Nabayag inururay ta amadaan tay ti anak. Napukaw tamat lang ida. Iti apagdarikman. Naulpit unay ti Diyos, Gerald!
Mawatak tirik na bakit? Kasta mo ti marikrik na kita. Ang amrumpang adita si diran ti Diyos. Tanya ti kayat mo. Agyamanak! Agyamanak! Kaputi nalan na matlang dagiti duwangan na ta! Kasta ka din! Nalabit nga da plano ti Diyos kadagiti anak ta. Ken kadatangin bati da. Iso pa nga asim. Di mo si diran ti Diyos. Agbasbasol ka lang iti day tangar aramidem. Bakit? Nakadadayo man ang tinakaiturungan ti matang mo. Panagkunak. Basol ko ti amin, Gerald. Anyat kahit mo sawan. Nabayag ngayon ang amiris ko ti amin. No sanak siguro ang nagbalin ang managing bubukod. San mo't siguro ang napasamak ti kastoy. Diyak maawatan ti magbagam. Ilaw-lawag mo man? Nainpatag ko kumamat ni Liam. Kas, iti pa nang ipatag mo kenkwana. Nalapit. Sana sinubli ti Diyos dagiti anak ta. Ang babawiak manam. Namdala dawan ti amin. Pinaraburan na ta ti Diyos. Iti duha nga anak. Gapo ken ni Liam. Gapo iti kinaman naging bubukod ko. Tapukaw tamat lang ita. Iso basol ko ti amin. Basol ko. Awan basol mo. Nalabit nga ginggalangan ni Jetty yung dagiti anak ta. Iso adi mo pabasulan ti bagim. No kaya't mo sublin tamat lang ni Liam. Mabalin. Itikas ta. Adan tumanan anak ta. Kaya't ko na unay. Hanggang naimbag. No kaya't pa'y dagiti dadakan natin mangisupli ka data. Kinapod mo na. Diyak insubli ka dagiti dadakal na. Intalag ko ka ni Pari Roger. Isungad da iti pudir da ita ni Liam. Kat mabalin ko nga alahan iti anyaman nga oras sa kayat ko. Pudno ka di da ita. Uwin bakit? Iso adi ka nagliday. Di kagdana. Tay naksukunin ni Liam inton madamdama. Ang yaman ako, nay. Kat pakawanin ta ko, ma. Tadagiti nagkurkurangat ka. Ken kadagiti anak ta. Ikarig. Aramid kami nakabailag. Tapno mabantayan. Kan maaywanak ni Liam. Awan tinong bangay na mamiti pamakawan bakit? Talaga kasta tibiyag. Ada dagiti dumteng. Ada man dagiti mapukaw. Anya ngay nga ron. Ada ditan. Palpasan ti amin. No daman nagpaiso dagiti nagkurangan tayo ti tunggal maysa. Agbalin ko mga adal da ito'y kadata. Teramidin ta. Ket ipamaysa ta ti atensyon ta kaniliam. Ket no maparaburan tanto manan iti anak. Saan tanton nga aramidin pa'y tikas iti inaramid ta iti kalabas. Ammo Miss F, ado tinaamiris ko gapo iti dayjay anapasamak. Numabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Numabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno jakon inaramid dagiti saan anasayaat aramida. Angam anyan ta saan metken amabalin. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay amalagip ko ti amin. Nalaos ti panagbabawik ngem naladawan ti amin. Ita agad-adalan iti elementarya ni Liam. Maragsakan kaming agasawa
Ngamin, natulnog ken nasingpet nga ubing ni Liam. Nalaing pay iti pagadalan. Nangangato dagiti grado na. Kanayon nga adda maaw-awat na apamadayaw tunggal ada programa iti pagadalan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Maricon. Ken ka pagayam, Maricon. Noam amirisek to'y pakabuklan ti surat mo, panagkunakat saan kayo pa'y anakasagana amaaddaan iti anak. Tingamin panagpamilya kat saan abareng-bareng, masapol anakasagana ka iti amin abanag. Masapol nga amom kan masapol nga adalem, no kasano dagiti obligasyon mo kas maysa nga inakan ama ti pagtaengan. Kas kinuna ti asawam adda ditan, napasamaken kat saanen ama isublipay. Tirumbeng aramidan yu ita kat aywanan ken ipategyo ni Liam ta ison ti anak yu ita. Agbalin nga rod ko mga adal daytoy kada kayong agasawa. Alakastan pagayam Maricon kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.